Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Van Müzesi'ni gezeceğiz. Van Müzesi Doğu Anadolu bölgesinin en büyük müzesi. Ayrıca dünyada Urartular hakkında bilgi alabileceğiniz en büyük müze burası. Şöyle konum olarak Tuşba ilçesinde yer alıyor. Yerini de göstereyim size. Kale var yan tarafında. Van Kalesi. Van Kalesi ile ilgili videomuzu izlemediyseniz kanalımıza girip izleyebilirsiniz. Evet. Onunla da ilgili güzel bir video çekmiştik. Şu karşıda görünen dağ yine Erek Dağı. Erek Dağı'na da buradan selam olsun. Şöyle yavaşça içeriye girelim ve gezmeye başlayalım müzemize. Arkadaşlar şu anda müzenin içerisindeyiz. Amcamızla karşılaştık. Ceylanı avlamış, yatırmış yere. Biraz sonra derisini yüzüp en tatlı etini çıkartacak ve akşam çiğ köfte için hanımına malzemeleri hazırlatacak büyük bir ihtimal. Görüyorsunuz. Ya da belki de kebap yapacaktır. Nereden biliyoruz? Bu hangi döneme aitmiş hayatım? Bu paleolitik çağ dediğimiz günümüzden yaklaşık 2,5 milyon yıl önceki insanın ilk yerleşik hali olarak karşımıza çıkıyor hayatım. Tamam, o zaman devam edelim. Ve zaman su gibi akar geçer. Hızla ilerliyoruz. Zaman içinde seyahate hoş geldiniz arkadaşlar. Hangi çağa geldik hayatım şu anda? Birdenbire çağ atladık hayatım. Şu anda Tunç çağındayız. Evet. Evet, abimiz ateşin başında marshmallowları kızartırken yengemiz de ona yardım ediyor arkadaşlar. Güzel. Bu dönemde iş bölümü ve paylaşma başlamış durumda. Bunu gördük. Evet, hızlı bir şekilde devam edelim. Geçmişten geleceğe seyahatimiz devam ederken gelecekten bir şahsiyetle karşılaştık burada. Gördüğünüz zaman inanamayacaksınız. Acaba? Ben gördüm, gözlerim açıkta kaldı. Acaba kim? Evet, şu an küçük bir gördünüz ama yakından göstereceğim size. Kenan İmirzalıoğlu. Haydarin narin narin narinanay. Haydarin narin nanay. Ya arkadaş, bir insan bu kadar mı benzer ya? Bu arada bu gördüğünüz araba Urartuların atlı arabası, askerlerinin savaş alanında bulundukları, bugünün şortlandları, ejderleri, tomaları. O zaman bu şekildeydi. Ama bu benzerlik çok enteresan bir benzerlik. Hani bilerek mi yapılmış yoksa sonradan mı? Ya da gerçekten adam böyle miydi? Kenan İmirzalıoğlu'nun atası mıydı? Bilmiyorum yani. Yani ışıktan çok net görünmüyor olabilir belki ama Şimdi birazdan onun yakın bir görselini koyarım ben buraya. aynen. Yani neredeyse birebir aynı. Zaten daha önce haberlere de çıkmıştı hatta. Aynen. Kenan, Eyşan'ı nereye bırakıp geldin sen? Nerelere gittin? Vallahi Kenan komutanımın işi vardır. Kenan komutanım. Vallahi çok şaşırdık Kenan komutanım. Geçmişten bugüne askermişsin. Meğer doğruyu söylüyormuşsun yani. Evet, şöyle devam edeyim ben. Geyi bir yana bırakacak olursak şu arkada gördüğünüz tam böyle benim evimin salonuna layık olan görsel. Böyle altın kaplama gibi duran. Evet, Salonlar ne zaten- güzel durur. Evet, zaten biz şatoda yaşıyoruz. Ama çok güzel olurdu. Bu bir kalkan. Kalkanın tabi bu kadar koca bir kalkan değil de kalkan şurada aslı hali. Kalkanın Kaçak büyütülmüş halde. Evet. Duvara bu şekilde aynen. monte edilmiş. Görseller daha güzel görünsün diye kalkanı böyle büyütmüşler. Ondan sonra artık günümüz teknolojisiyle nasıl bir şey yaptılarsa böyle çizimler çıkmış. Bu da anlatılan olay Urartularla Asurların yaptığı savaş. En önde Tanrı Haldi var. Onun arkasında yardımcıları artık. Onlar hangisi ise şurada görüyorsunuz. Bunlar Tanrı Haldi ve arkasından gelenler. Şöyle doğru gidelim. Bu da bu görselin gerçek hali. Şöyle gidelim. Bunları günümüz teknolojisiyle böyle Daha da net hale aynen, getirmişler. net hale getirmişler. Daha dikkat çekilebilir hale getirmişler. Evet. Ya bu müze çok mükemmel bir müze. Kesinlikle Van Müzesi'ne gelip gezmeniz gerekiyor. Şimdi bu bölümden devam edelim. Devam etmeden önce Kenan komutanıma bir selam verelim. Kenan komutanım kolay gelsin. Devam ediyoruz. Çok şaşırdım.
Zaman aktı ve hangi çağa geldik? Demir çağındayız şu anda. Demir çağı ile ilgili size şöyle ilginç bir görsel izleteceğim. Ama bunu çocuklarınıza izletmeyin lütfen. Bunlar toplu mezar. Evet. Van Gölü Havzası'nda aşiretler halinde yaşayan toplumların benzer defin geleneklerine defnedilip böyle toplu mezarlara gömüldükleri görülüyor. Evet, Allah hepsine rahmet eylesin gani gani. Biz gezimize devam edelim. Gördüğünüz gibi yine böyle çanaklar, çömlekler var. Şimdi bunları tek tek böyle anlatıp size bu devirden kalmış, bu işe yarıyormuş dersek büyük bir ihtimal videoda sıkılırsınız ve kapatırsınız. O yüzden böyle videoyu kısa kısa görseller halinde yapmaya karar verdik. Girdiğimiz bölümde Hakkari sitelleriymiş. Böyle oyma taşlar var. Taşların üzerine işlenmiş çeşitli heykelleri görüyoruz burada. Evet. Gözlerinin maşallahı var. Gözlere bakın. Böyle aşağıya doğru. Elinde kaması var. Kamayı görüyorsunuz. Bunlar Ondan asker sonra- heykelleri bu arada. Evet. Üzerlerindeki zaten savaş aletlerinden de anlaşılıyor. Evet. Burada bir adet baltamız var. Kılıcımız var. Ondan sonra şöyle aşağıya doğru göstereyim. Bu taştan burada 4 adet var büyük bir ihtimal. Bu da bu şekilde. Bunlar Seferoğulları, Telloğulları. Yeşil Vadi için savaşıyorlar. Evet, o zaman da bu savaş varmış. Evet, devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda karşıda gördüğünüz şey Urartu askerlerine ait bir kalkan. Biraz aşağı doğru indiğimizde kullanmış oldukları miğferi görüyoruz. Yine sağ tarafa baktığımız zaman aşağıda gördüğümüz kılıca benzeyen yapı ise kullanmış oldukları mızrak. Evet, bunlar tunçtan yapılmış. Allah Urartu askerlerine sabır versin. Yani bunları taşımak bir dert, bir de bunlarla savaşa gitmek ayrı bir dert. Şöyle yine bu bölümü göstereyim size. Yine çömleklerimiz var. Ondan sonra böyle, şu da bayağı ilginç bir şeymiş yani, evin güzel bir köşesine koyulur bundan süs olarak. Güzel bir blok. Evet, tarihe bakış açımızı da burada anlamış olduk. Şöyle geçelim. Burada göstereceğim size önceki Yerlerden videoda da tanıdık karşılaştığımız Urartuların ilah olarak gördükleri Tanrı Haldi, Allah affetsin. Şöyle göstereyim size. Boydan boya. Şimdi burada Tanrı Haldi doğaya yeniden yaşam veriyor. Bu figürle beraber ölümün yeniden canlandırılması anlatılmış. Neyse, burada daha fazla çarpılmaya mal vermeden devam edelim. Evet, şu anda başka bir bölüme geçtik. Ablalar masayı kurmuşlar. Alem yapıyorlar. Evet. Üzüm, elma. Güzel. Bir de bir yeni rakı. Bu olay tamamdır. Yani şaka bir tarafa, burada törensel bir ziyafet tasvir edilmiş. Urartulu kadınlar doğadan, tanrıçadan, ondan sonra almış oldukları işte hediyeleri ya da işte yaşamları için şükretmek için bu tarz ziyafetler düzenleyip hem yiyip içip hem de eğleniyorlarmış. Ama çok gerçekçi yapmışlar ya. Şuna baksana. Şöyle yakınlaştırayım. Baksanıza yüz ifadesi nasıl gerçekçi. Evet, Yalnız balkonlu heykelleri gerçekten de müzenin çok gerçekçi. Evet. Hani kameradan göründüğünden daha da gerçekçi. yani eğer bu abla köle ise cidden yüzünden onu aksettiriyor yani. Şu elindekini az kalsın önündekinin kafasına vuracak. Çok Şöyle. da eğleniyorlarmış gibi görünmüyor ama Evet. olsun. Büyük bir ihtimal şu ellerindeki de serinlemek için kullanılan neydi onun adı? Yelpaze. Yelpaze. Bu devirde de böyle. Evet, devam edelim arkadaşlar. Müze çok büyük. Böyle Adil Cavaz Kalesi'nden kalma kabartmalar var. Bunlar gerçek değil. Bunlar replikaları. Gerçeklerini orada bırakmışlar, taşımamışlar. Böyle sütunlar halinde, işlemeleri yine mükemmel. Yani Urartular bu işi biliyorlarmış ama. Bayağı güzel. Şöyle yakından çekelim bir de. Evet, devam edelim bakalım başka bir yerle. Evet, şu an karşıda görmüş olduğunuz alan Urartuların genel anlamda nasıl bir sosyal hayat sürdüğünü gösteren küçük bir minyatür.
Tabii o dönemde internet vesaire olmadığı için insanlar ne yapıyorlar? Hayvancılıkla uğraşıyorlar işte. Ondan sonra tarımla uğraşıyorlar. Evet, maalesef o dönemde hadi gel bir uçağa atlayalım da bir Ukrayna'ya gidelim yoktu. Neden Ukrayna'ya? Yani Niye öyle yani? laf olmuş yani, bir gidelim Neden yoktu. yani? O yüzden böyle burada idare ediyorlarmış. Şimdi bir de bu yapmış oldukları güzel minyatürü yakından inceleyelim. Müzenin bu bölümü bu şekilde. Burasında ne vardı hayatım? Burası Çavuştepe Kalesi'nin deposu olarak canlandırılmış. O dönemdeki tahıllar vesaireler bu büyük küplere depolanıyormuş. Tabii önceden buzdolabı olmadığı için bu küpler bayağı bir serin tutuyorlarmış. Yani buğday olsun, arpa olsun, et olsun, bunları bu küplerde muhafaza ediyorlarmış. Şurada günümüzden geçmişe gidecek olursak halı kilim dokunur, itinayla overlock yapılır. Avlalarımız. Yolluk kenarına overlock çekilir. Evet, ablalarımız halı dokunurlar. Şöyle bakalım yakından. Çok gerçekçi yapmışlar değil mi hayatım? Evet. Yine gerçekçi birer bal mumuyla karşı karşıyayız. Evet. Dıps dıps dıps. Evet, devam ediyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, şu an karşınızda Çavuştepe Kalesi'ni görüyorsunuz. Daha doğrusu Çavuştepe Kalesi'nin minyatürüyle karşı karşıyasınız. Şimdi sizi onun drone görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz. Evet, bu karşınızda görmüş olduğumuz yerler Urartularda açık hava tapınakları olarak geçmekte. Ya da bir başka deyişle bunlara Haldi kapısı da deniyor. Malum kutsal tanrıları Haldi var. Herkesin bir kapısı var. Haldi'ninki biraz büyük ama. Evet. Baştan. Evet, çeşitli dinsel törenlerde daha çok bolluk ve bereket getirmesi için böyle büyük bir kazanın içerisine şarap, yağ, yeri geldiği zaman kurban kanı bile konulurmuş Urartularda. 2 tane kadın görevlendirilirmiş. Bu kadınlar bolluk ve bereket getirmesi için bu kazanın içindeki sıvıyı sunaklara dökerlermiş. Biraz saçma oldu ama aklıma bir şey geldi. Kemal Sunal'ın bir filmi vardı ya. Şimdi buranın içi görünmüyor diye geldi aklıma. Hani diyor orada ne var diyor. Lengeri bir delik var. İçinde ne var diyor ondan sonra. Agaya beleş diyelim, siz artık anlayın. Evet, ağaya beleş deyip devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölümde de Urartu dikili taşlarını görüyoruz. Geçen videoda da bahsetmiştik. Kalede 1. Sarduri tarafından kalenin nasıl yapıldığını anlatan bir yazıt vardı. Taşları nereden getirmişlerdi hayatım? Alnuni kentinden getirmişlerdi. Eğer izlemediyseniz videomuzu kanalımıza girip izleyebilirsiniz. Evet, bu arada Alnuni kenti bugün Edremit Kız Kalesi. Onun da videosunu çekmiştik. Onu da izleyebilirsiniz. Biz böyle her yerin videosunu çekip atıyoruz. Ondan sonra girip beğenip abone olup yorum yapmayı da lütfen unutmayalım ki şevkemiz kırılmasın değil mi? Evet, evet. Evet, şu anda Yazıtları bu arada okuyabilen, ondan sonra dünya üzerinde geçen videoda da bahsetmiştik. 35-40 kadar sadece insan var. ya bunun zaten okunması bir değişik. Bunu nasıl okuyacak bir insan? Aynı zamanda bizim Mehmet Kuşman amcamız vardı, Van Gürpınar'da yaşayan. Ondan da bahsetmiştik. Evet. O yazabilen tek kişi. Vallahi Mehmet amca, buradan eğer bu videoyu izlersen sana
Helal olsun. Helal olsun yani. Adamsın sen, adamın dibisin. Bu okunur mu? Bu okunur mu yani? Biz bir Osmanlıca okuduk, 4 sene okuduk yani. Bunu sen nasıl okudun amca? Helal olsun sana. Bir gün yanına geleceğiz inşallah. Buradan Selam olsun Mehmet amcaya tekrardan. Aynen. Devam ediyoruz bakalım. Taşların Coşkun hocaya da selam olsun. Az dinimizi, imanımızı gevretmedi. Evet arkadaşlar, zaman içinde yolculuğumuz hızla ilerlerken karşımıza bir mücevher ustası, yani bir nevi en sevdiğim kuyumcu çıktı. amca altın işlemesinin eski üstadlarından. Geçen bana dedi altının fiyatı artacak diye almadık. Arttı, nereleri buldu. Büyükleri dinlemek gerekiyor demek ki. Düştü ama yine çıkar da belli olmaz. Şöyle devam edelim. Burada Vanlarımızın bizim de çok sevdiğimiz bir peynir türünün yapımını görüyorsunuz. Hangi peynir? Otlu peynir. Evet, otlu peynir yapımı için kullanılan malzemelerin bir görseli burada. Devam ediyoruz yine. Burada eski semaverler var. Semaver kültürü ta o zamandan bu zamana kalmış. Burada bizim de en çok sevdiğimiz şeylerden biri semaverde çay yapmak. Sahil kenarına git, mangalını yap, semaverde çay demle. Van'ın kültürüdür semaverde çay demlemek. Ondan büyük sonra sosyal aktivite. Van Gölü'nün balığı demişiz ve Van Gölü'nün balığını sahiplenen bir arkadaş görüyoruz burada. Şirin ve tatlı. Burada böyle İnci kefali satıcısı. evet, inci kefali satıcısı yapmışlar. Evet. Müzeyi gezmeye devam ediyoruz. Müzeye hayran kaldık. Öyle diyelim size. Başka bir bölümde görüşürüz. Bu bölümde ise kadınların en çok sevdiği aksesuarlarla karşı karşıyayız. Gümüşten yapılmış birçok aksesuar var. Hemen hayatım bir bakar mısın? Efendim. Ne var burada? Evet, en sevdiğim bölüm. Çeşitli kemerler, küpeler, kafaya takılan başlıklar, bilezikler, yüzükler, hemen hemen bütün takı çeşitlerini görüyorsunuz burada. Hepsi de ayrı ince ince, ilmek ilmek işlenmiş. Evet. Çok büyük işçilik var üzerlerinde. Evet, üzerindeki işçilik çok muntazam bir işçiliği var. Şöyle yan tarafına geçelim. Yan tarafında da şu an günümüzde kullandığımız havanların eski versiyonları var. Kaşıklar var. Şöyle şurada bir şey var. Bu ne? Şifa tası deniyor genelde. Öyle yazmışlar. Vallahi tas denince benim aklıma başka bir şarkı geliyor ama devam edelim. Evet, burada benim ilgi alanım. Bıçaklar, silahlar, hançerler. Allah Allah. Allah Allah. Kendime kaybederim ben burada. Şunlara bak. Bak bak bak. Nasıl yapmışlar görüyor musun? Şu silahlara bak. Üf. Evet, burada Ulan. kendimizi Suriyeli kaybetmeden. tabancaları Osmanlı dönemine ait tabancalar bu arada. Evet, devam edelim. Bakalım yan tarafında ne varmış. Şöyle. Burada da yine asalar, kamçılar. Ondan sonra aynalar, köstekler yer alıyor bu bölümlerde. Van Müzesi vlogumuzun sonuna geldik. Müzeyi şöyle bir gezdik. Kısaca size anlatmak istedik. Gelin Van Müzesi'ni gezin, görün. Ondan sonra girişi ne kadardı? Ya hemen hemen her müzede aynı. Girişi 10 lira civarında bir meblağ. Ama tabii ki müze kart denilen Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın vatandaşlarımıza ya da vatandaşlarımıza sağladığı bazı avantajlar da var. Ona da sahip olduğunuz zaman belirli olan müzelerde, öğren yerlerinde bir yıl boyunca ücretsiz olarak gezi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, müze gezimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarız sıkılmadan izlemişsinizdir. Evet, biraz daha çıkmazsak eğer 4 dakika içinde Müzede Bir Gece adlı filmin tekrardan çekimini yaşayacağız burada. Düşünsene, buradaki bambu heykellerin hepsi canlanıyorlarmış ondan sonra. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.